Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces ua ntej no kuv tsuas foom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo. Qhov hnub no kuv yuav los tham ces tham txog ntawm qhov uas muaj ib tug tij laug nyob ze ntawm peb zos no, nws tau haus cawv tuag na. Ces li nej paub txoj kev uas haus dej haus cawv los yog haus npias ntawd, ces teb chaws niam no yeej tsis txwv na. Tiam sis nej yuav tsum uas tau soj ntsuam nej lub cev, seb nej haus tau ntau los haus tau me. Thaum uas nej zoo siab lug tham pem luag tej muaj ib ob khob ntawd ces uas nej tias haus ib ob pas ntxiv tej zaum tsis ua cas. Tiam sis uas tos thaum nej nco, ces nej qhov muag daj, ces thaum qhov twb qaug cawv heev lawm na, twb qaug tshaj plaws li lawm. Yav tag dhau los ces kuv tus kheej kiag los kuv twb haus cawv yuav luag tuag ib lwm, kuv tau poob dej, ces yog tsis muaj neeg pom ces kuv twb tau tag sim neej lawm thiab. Ces zaum no kuv haj ua ib siab txwv txiav uas tsis haus dej haus cawv lawm. Ces li nej paub uas tus tij laug no, ces cov tshaj xov xwm lawv kuj xa lawm thiab, tiam sis hnub no kuv yuav muaj los tham na. Nyuam qhuav ob peb hnub kiag los no xwb, tus tij laug no hu Vaj xeem Thoj nyob lub zos Puv Muas ntawm peb xeev Theej Huav sab teb chaws Nyab Laj no. Ces uas raws li tshaj xov xwm thiab uas cov kwv tij phooj ywg uas nyob ze ntawm peb no, ces lawv kuj mus txwm tuag ces lawv kuj paub hais tias raws li lawv tham ces nws kuj mus nrog uas cov kwv tij hauv zos haus cawv uas lawv ua neeb, ua neeb kho, ces uas nws kuj tau mus koom lawv pluag mov uas ua neeb ntawd ces uas nws kuj tau noj. Ces nws noj nws los tsev nws kuj nco los txog tsev thiab, tiam sis los txog tsev ces nws cia uas tsis tau koom loo, tsis paub dab tsi lawm na. Ces uas lawv tsev neeg thiab kwv tij lawv kuj coj mus rau uas tsev kho mob los yog hoo maum ntawd. Ces uas lawv kuj coj mus soj ntsuam tid no, mus ces uas tsam sav los yog kws kho mob ces lawv hais tias nws lub cev uas thoob cawv tag, thoob cawv thoob npias tag lawm na. Nws lub cev ces uas thawm cawv thawm npias. Ces uas lawv kuj uas muab rau pa rau nws kom nws ho ua tau pa. Tiam sis uas nyuam qhuav mus txog zoj tsis tau muaj uas ib ob teev los haus xwb ces nws kuj tau tag sim neej lawm na. Ces qhov no yog ib qho uas qhia peb Hmoob kom txhob haus dej haus cawv heev, haus los yuav tsum txuag yus tus kheej thiab na. Li tus tij laug no los yog kuv hais lwm cov neeg na, ces li nej paub uas peb Hmoob ces nyob toj siab ces uas nej twb haus tsis tau los nej ywj liam tus ub tus no kom haus, tsuav mus txog ib yam txog vaj txog tsev tej qhov ces nej muab luag saib hlob ces nej uas luag tsis tau noj ib khawv mov los nej ywj liam liam ub liam no kom uas lawv haus na. Thaum uas lawv haus ib ob pas ntawd ces lawv kuj zoo siab lug, tiam sis lawv haus ntau ntxiv ces lawv tsis nco qab ces thaum uas lawv haus khob tuaj khob thiab ces ua zoj ces yuav tau ntsib tej teeb meem uas tu siab li tus tij laug no na. Ces uas ib yam peb Hmoob ces uas neeg toj siab tsawg kawm ntaub kawm ntawv ces uas ib tug qhua tuaj txog tsev los peb pheej yuav muab txhaum kom luag qaug na. Qhov no tsis yog uas neeg zoo. Nyab Laj twb tias cov no mas cov neeg phem xwb tsis yog neeg zoo. Vim yog nej tias yog uas neeg txheeb ze los yog li cas nej yuav tsum uas pub mov luag noj ntej. Yuav haus mas haus tom qab haus ib ob khob kom uas qab los noj mov tej qhov xwb. Ho peb Hmoob mas haus mas pheej ua kom qaug, mas tej no yog ua tej uas teeb meem uas tshwm sim tu siab tshaj plaws li na. Ces nej paub tias txoj neeg kev haus dej haus cawv no ces uas lub teb chaws twg los luag yeej tsis txwv, tiam sis yus yuav tsum ntsuas yus tus kheej li cas thiab uas cov neeg uas hais kom nej haus dej haus cawv ntawd los uas nej tsis txhob liam liam lawm thiab na, tsis txhob liam kom luag tej haus li ub li no. Vim hais tias yog Hmoob ces kuv yeej paub tag lawm, cov tub hluas los yog cov laus ces lawv hais kom yog koj haus ces koj fais tsa kom tag. Hmoob ces feem coob ces muab khob tswb nees coj los ncig haus xwb na. Txoj neeg kev cai qub uas Hmoob ruam ruam no mas nej yuav tsum tau muab pov tseg thiab. Ces hnub no kuv thiaj muab tshaj tawm ob peb los no saum no rau peb sawv daws kwv tij sawv daws tom qab mus kom tsis txhob muaj tej uas teeb meem tshwm sim li no lawm. Vim uas txoj neeg kev haus dej haus cawv no yog txoj neeg kev tuag xwb na, yuav tsis pab tau peb dab tsi. Tej niag uas haus dej haus cawv no ces yuav muaj ntau teeb meem tshwm sim na. Koj haus ces koj yuav los cem poj niam tub se, los yog yuav mus nrog luag sib cav sib ceg, tej thaum tseem mus sib ntaus sib tua tej qhov thiab. Ces hu tej dej cawv no ces puag thaum ub los nej twb paub paub lawm thiab, kuv tsis tham ntau los nej yeej paub lawm. Cov yog thaum haus dej haus cawv ces yuav mus vwm dej vwm cawv, yuav ntuav los yog yuav muab luag tej uas cem li ub li no, ces tej me kwv tij neej tsa los luag yuav tu siab rau yus, vim hais tias thaum dej cawv nyob nrog cev lawm ces yus lub ncauj ces tswj tsis tau yus tus kheej lawm na. Ces muaj dab tsi twb tsis txaus npau taws los yus muab ua kub kiag lawm. Ces tej no kuv yeej pom ntau tug tshaj plaws li na. Kể cả kuv tus kheej no kiag los tej thaum uas kuv haus cawv tuaj ces luag tej hais li cas los kuv twb tsis mloog lawm thiab. Mas tej no mas teeb meem mas kuv yeej pom ntau thiab uas ntawm kuv tus kheej kiag los tej thaum kuv twb tswj hwm tsis tau kuv tus kheej lawm. Ces tej no yog uas txoj neeg kev nyuaj siab tshaj plaws li. Yav tag dhau los thiab tam sim zaum no ces nej twb hnov hnov cov xov xwm uas haus dej haus cawv, ces uas los muab poj niam ntaus ne, muab poj niam xa mus niam tais, tseem tau mus poob nyiaj poob txiaj mus thov poj niam, los yog muab poj niam ntaus tej qhov na, es tau mus thov niam tais yawm txiv ntau pua tsav yam. Tej uas koj mus muab uas luag tej ntxhais mos los yog quab yuam tej qhov kuj vim dej cawv. Thaum ntawd ces vim dej cawv lawm ces yus mus quab yuam luag tej ntxhais mos los yog uas yus mus muab luag tej tua tuag, thaum ntawd yus mam xeev los ces yus twb mus raug nyob txim thiab nyob nkuaj lawm na. Tej no ces kuv tsis hais los peb yeej paub lawm, vim tias txoj niag kev liam ntawm peb Hmoob no ces tsuas yog tib qho uas haus dej cawv no es thiaj muaj tej uas teeb meem tshwm sim. Hu dej cawv no mas tsis yog uas ntawm peb haiv Hmoob tshwm sim xwb na. Txhua txhua haiv neeg los lawv yeej muaj cov uas vwm dej vwm cawv mus tham li ub li no. Luag tej twb tsis xav mloog los yus niam luag nrov nrov luag haj haj li qhov xwb na. Mas txij kiag zaum no mus, thov kom peb Hmoob sawv daws txhob coj li uas tus tij laug no lawm na. Vim uas ib yam Yog li no, hnub no kuv Muas Lauj tsuas los ntsib nej li no xwb. Foom kom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo, es mam sib ntsib nej lwm zaus dua. Yog zoo thiab no thov pab like thiab subscribe rau kuv, kom tom ntej mus kuv ho ua tau cov video zoo tshaj qhov no rau peb sawv daws tau saib tau pom. Es ua tsaug nej los koom rau kuv hnub no, mam sib ntsib lwm zaus dua.